S'il vous plaît. Un petit ça, allez tout le monde là. Donc, azul ihi i tcennayt-agi i d aɣ-d-yusan di Tici, di temnaḍt n Bgayet. Mi truḥeḍ teǧǧiḍ-iyi. Mɛeddi wulawen, wulawen a lxalat. Deg waggur n ɣuct i d-tusa ɣer dagini, ɣer tmurt n Québec, ɣer temdint n Montréal. Ass-agi nemlal-itt-id di yiwet n tmeɣra i texdem anda i d-tecna s yiwen n ṣṣut icebḥen. Imi tt-nesteqsa yakan, tenna-d xedmeɣ aɣerbaz Sadeq Abǧawi. Dɣa dagi s-yernan ccbaḥa n ṣṣut-is. Sihina, ad s-iniɣ azul, mreḥba yes-m. Azul fell-ak a gma, merci pour l'interview-ine. S lferḥ ameqqran i lliɣ dagi gar-awen. Vraiment, ça me fait un grand plaisir puisque c'est ma première scène ad xedmeɣ dagi di Montréal. Ça fait pas longtemps mi d-usiɣ ɣur-i, presque 8 mois. Usiɣ-d deg août-nni i iɛeddan, usiɣ-d pour les études-inu, bien sûr. Nekki, isem-iw Sihina Ben Saïd, n Tici, exactement Bakaro. J'ai 22 ans. lliɣ meẓẓiyeɣ nekk ttɣenniɣ, xedmeɣ dans des groupes de chorale, kecmeɣ ɣer des écoles de musique, par exemple Sadeq Abdjaoui, c'est une grande école i yellan deg Bgayet, l'Andalou. Après kecmeɣ dans la chorale Nneɣma. Donc après xedmeɣ mon premier single i yellan waḥi la production Gusto, Ini-yi-d, le titre-ines Ini-yi-d. Ça fait ɣur-s 8 mois daɣen mi d-yeffeɣ le single-ayina, deg la chaîne YouTube Gusto. Et voilà, xedmeɣ timeɣriwin i tug Lezzayer. Inchallah tura ad bduɣ amecwar-iw di Montréal. Ttmektiɣ agad d-yettwalin tiliẓri Bell Media d akken ma nmeslay-d ɣef ccna n Bgayet, Sadeq Abdjaoui, aṭas n wudmawen icennayen n dinna, ahat mačči d yiwen, mačči d 10, mačči d 20, meɛna ad bedreɣ kan gar-asen labeɛda ilemẓiyen-agi-ni, Ɣilas Terki, Raḥima Xelfawi, fi nettsellim aṭas diɣen, d waṭas diɣen icennayen diɣen iqdimen, iqburen, neɣ imaynuten, Yasin Zwawi diɣen, Ɛmur Ɛebdennur, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ diɣen. Sina, ass-agi tewwiḍ-d rriḥa n Bgayet. Bien sûr, anda ruḥeɣ ad présenter Bgayet, tant que d yelli-s n Bgayet, d tabjawit ay lliɣ. Ça me fait un grand plaisir ad iliɣ daɣen dinna n Bgayet. Donc, tesɛiḍ tizlatin, tesɛiḍ un single, neɣ tesɛiḍ akka di tecniḍ YouTube, neɣ? Inchallah, pourquoi pas bientôt, il y a un autre single, puisque ça fait pas longtemps, mais mon premier single. Inchallah, ad d-ilint beaucoup de surprises, inchallah, puisque akken bdiɣ amecwar-iw professionnel. Donc, inchallah, siwa lxir ar zdat. Tanemmirt tameqqrant i Sihina, awal aneggaru, acu ara tiniḍ merra i wid d-yettwalin tiliẓri Bell Media? Ad kent-iniɣ merci, merci lqaɛda-ina i nexdem tura. Je profite de l'occasion ad cekkreɣ les organisateurs de la fête-ayi, Massi. Merci pour l'invitation. I wa cekkreɣ, bien sûr, les Algériens akk ma llan, Iqbayliyen anda ma llan, imawlan-iw i yellan deg Lezzayer, wa sen-iniɣ cedhaɣ-ken aṭas. Et merci. Tanemmirt tameqqrant i kunwi, kunemti d-iḍefren tadwilt-agi ɣef lemwaǧi tiliẓri Bell Media. ssna.